Lo que vamos a reparar esta secadora a de 9. Entonces vamos aquí a tocar los tornillitos. Son 16. Dice 14. Ah, no, este tiene. Es 14, pero este tiene acá. Para allá, para allá. No. Vamos a contaminar. Sí. Se estalló el filtro. No tiene nada. No pesa nada. ¿Me prestas una 10? Sí. Es que llevaba tiempo trabajando así. Es que Andrés me llamó para que le quitara un diafragma. Un diafragma de seguridad. Y me dice lo que pasa es que la secadora me está tocando directa. Entonces cuando revisé me di cuenta que está estallada. Y él me decía que la dejara así, mientras que iba venía. Y la ensayamos y no, si quedó derecha no. De una vez se la suspendí, yo suspendí allá. Y la quité para reparar. Entonces todas las pepitas acá se quedan pegadas. Entonces acá es que regular, se queda directo la secadora. Entonces acá lo que vamos a hacer es vamos a lavarla y la vamos a reparar completa en general.
pequeñito. Ala, kita sí, creo que está dejando. Igual no conecta nada con la parte de afuera. Esto es. Oh, no acaba. Por acá.
Listo, ya quedó la secadora armada. Debemos esperar que el carro llegue al taller porque el carro está trabajando. Entonces apenas llegue, la montamos. Bueno, vamos a montar la secadora AD9 al Koya que ya llegó. Entonces vamos a instalarlo y miramos cómo nos queda trabajando. Esa es la Koya a la que le vamos a montar la secadora. Y también Cristian le va a reparar la relay de freno de seguridad y el botón de freno de seguridad.